Tefriq lqaḍaya. D ljuj ara ibrun i tmeṭṭut, mačči d argaz. Izmer ad d-tiniḍ, amek ya ɛajaba? Wac dexxel lqaḍi fi ɛaqd zzawaj? Ad k-iniɣ lqaḍi عنده حق من الناحية الشرعية ومن الناحية القانونية. Ayen ad d-iniɣ akka, ama di ccreɛ n Rebbi yella, ama di les lois, di le monde entier yella. Mafhum? Ad d-hedreɣ tura من الناحية الشرعية. التفريق القضائي. Tamzu awel ssual ad d-nini, القاضي بأي صفة؟ بصفته ولي الأمر. Rebbi Lqur'an yenna-d: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Walqaḍi qqaren-as صاحب الولاية العامة. Wali l-amr ameqqran, lxalifa neɣ lḥakim, صاحب الولاية العامة. والقاضي يستمد ولايته في حدود إقليمه، di territoire-ines, من الولي الأكبر، من الولي الأمر الأكبر. Mi ara d-nini le juge, dagi Tizi Wezzu, lqaḍi, di territoire-agi n Tizi Wezzu, d netta i d lḥakim. هو. من الناحية الشرعية, l'amr-agi daɣ yella. Tura ay atmaten, ad d-hedreɣ f asbab ttefriq. Ssebba tamezwarut, ma yella argaz yesɛa leɛyub, التفريق للعيب، أولا التفريق للعيب. Ma yella argaz yehlek yir lehlak ara iǧeɛlen zzwaǧ-agi ur yesɛi ara dderya. Ulac dderya. Teẓram, الأمراض التناسلية. الأمراض التناسلية. Ma yella argaz ur d-yettarew ara, لا حياء في العلم, argaz d tmeṭṭut jewjen, ɛeddan 5, 10 snin, walu. Asmi xedmen les analyses, xedmen akk, ruḥen ɣer ṭṭebba, ṭṭebba ufan belli mačči d nettat i ihelken, ur nesɛi ara dderya, d netta ur nesɛi ara dderya. U dagi الأمراض التناسلية aṭas i yellan. Ass-agi la médecine tbeggen-d aṭas n lehlakat i yellan. Alors, ma yella d netta i ihelken, tameṭṭut tesɛa le choix. Tesɛa le choix, yessextar-itt ccreɛ. Ma tebɣa ad tkemmel ad tɛic yid-s, ad teṣber, ad k-tini d argaz-agi d tawenza-w, d zzher-iw, ad ɛaceɣ yid-s alamma mmuteɣ neɣ yemmut, ad t-neṭleɣ neɣ ad yi-neṭṭel, mebla dderya. Ṣṣber ad tt-iɛin Rebbi. Nekk ur nkeččem ara gar-asen. Tebɣa ad teṣber. Nekk ur nkeččem ara gar-asen. I ma yella ad k-tini nekkini, ma iǧuz bac ad ḍelbeɣ berru ɣer lqaḍi, di ccariɛa neɣ di lqanun, ad s-tiniḍ iǧuz من الناحية الشرعية, iǧuz من الناحية القانونية. Dagi les lois confirment acu d-yusan di ccariɛa lislamiyya. Ha-t-an. Wagi qqaren-as التفريق للعيب. Ma tawḍeḍ l'affaire ɣer lqaḍi, صاحب الولاية العامة في حدود الإقليم, am akka d-nniɣ di le territoire-ines, yesɛa lḥeqq ad s-yebru, وطلاقه واقع. Ɣas ma ur s-yebri ara urgaz, walakin vis-à-vis ccreɛ n Rebbi subḥanu tebra. Ilaq tamsalt-agi ad tt-terrem di lbal-nwen. Tura ay atmaten, ad nruḥ ar ssabab wis sin. Ssabab wis sin, الطلاق للإعسار, neɣ الطلاق, neɣ التفريق لعدم الإنفاق. I tura ma yella argaz-agi, seg wasmi yuɣ tameṭṭut, yugi ad yenfeq fell-as. ما ينفقش عليها. ما ينفقش عليها. Ṭeyyeb, ur yettṣerrif ara fell-as. Iḍeyyeɛ-itt. Dagi daɣ tesɛa le choix. Tebɣa ad teṣber, ad tt-iɛin Rebbi. Tebɣa ad truḥ ad d-tawi seg imawlan-is, mkul ssmana ad truḥ s imawlan-is ad s-d-fken idrimen, ad tɛic nettat d warraw-is d urgaz-is, tḍebber aqerru-s. Nekkni ma ndexluc. I ma tusa-d ad k-id-testeqsi, ad k-tini argaz-iw iḍeyyeɛ-iyi, iḍeyyeɛ arraw-iw ukada, هل ترى يجوز di ccreɛ n Rebbi subḥanu bac ad ḍelbeɣ berru ɣer lqaḍi? Ini-as, Lqur'an yenna-d: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Ur ilaq ara tameṭṭut ad tegzajiri. Ayɣer din Lqur'an بالمعروف, yeɛni ɛla ḥsab tazmert n urgaz, u ɛla ḥsab lɛurf. Ɛla ḥsab lɛurf. Tamsalt-agi, nbeggen-itt-id en détail di ddurus-nni iɛeddan, mi d-nehder ḥuquq zzawǧa, nenna-d حقها في النفقة, walakin nenna-d belli mačči nnafaqa dɣa ad tessers lmus dagi bessif. Ilaq la villa-nni igerrzen, ilaq les tapis, Allah Allah, ilaq les robots, Allah Allah, kulci s trisiti. Ini-as a tameṭṭut rju, nekkini arḍ arḍ. Mazal wwiḍeɣ lecɣal-agi yakk. Mazal wwiḍeɣ. Asmi i tuɣeḍ, teẓriḍ akken lliɣ. Aɣrum azuran-nni qqaren. Aɣrum-nni izuren akkenni, ṭṭɛam, ifelfel, aɣrum aquran, terbeḥ. D aya kan, ɛla ḥsab tazmert. Akken lliɣ nekkini, wakken leɛwayed-nneɣ. Tura aytmaten ccreɛ, logique, yenna-d Lqur'an: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Alors, ma yella argaz iferreṭ, iḍeyyeɛ i twacult-is, iḍeyyeɛ-itt, ama من الناحية الشرعية, ama من الناحية القانونية, di ccreɛ, iǧuz bac ad teḍleb berru ɣer lqaḍi, u lqaḍi ad as-yebru. Walakin lfuqaha nnan طلاق رجعي, ur d-nnan ara طلاق بائن. C'est-à-dire, ma yella deg ussan-nni kan, lɛidda, ikteb Rebbi, irzeq-it-id Rebbi, as-yini: a madame, arwaḥ. Uɣal-d waman ar terga, ça va, atan Rebbi irzeq-iyi-d, طلاق رجعي, ad tt-id-yerr فترة lɛidda. Hatan. Di la loi, win yebɣan lmeɛlumat, l'article 53, paragraphe 1. Alors, الفقرة الأولى من المادة 53 di le code de la loi 84-11, i d-iheḍren f lumuṛ-agi umi qqaren التطليق neɣ التفريق القضائي. Wis tlata, بسبب الغياب. Ma iɣab. Ssebba wis tlata. Lɣiyab-agi mačči ma tɣabeḍ ssmana dɣa ad tafeḍ tebra-yak. Neɣ xaṭi. Non. Lɣiyab, lɛulama, Ɛumer ben Lxeṭṭab yenna-d 4 snin. Ɛumer ben Lxeṭṭab, رضي الله عنه, yenna-d 4 ans, 4 سنوات. لذلك كثير من العلماء اللي خذوا 4 سنوات، منهم المذهب المالكي، المذهب-agi-nneɣ المالكي yebna ɣef 4 snin. Argaz ma iɣab tmeṭṭut-is 4 iseggasen, tameṭṭut-is tesɛa lḥeqq ad s-teḍleb i lqaḍi bac ad s-yebru lqaḍi deg umkan-is. Hata. Walakin lbeɛḍ lɛulama nnan-d aseggas faqaṭ. Aseggas faqaṭ. Tura ass-agi, ay aytmaten, ma iɣab yiwen, ad d-suffɣen qarar, الأمر di lmeḥkama, ad ḥewsen fell-as. Yezmer ad iɛeddi deg ijernanen, di tilivizyuwat, إلى آخره، وسائل الاتصال موجودة. Llan بعض العلماء yenna-k nezmer ad s-nessenqes lmudda, xaṭer مسألة اجتهادية. مسألة اجتهادية. Nekkni acu ɣ-ihemmen, argaz ma yella iɣab مدة أكثر من سنة في رواية، neɣ رواية أخرى أكثر، neɣ في رأي آخر 4 سنوات، tesɛa lḥeqq ad teḍleb berru. Tella yiwet n nnuqṭa umi qqaren lmefqud. Ma yella yiwen iɣab, ad d-fkeɣ mital waqiɛi. Mital waqiɛi. Aql-aɣ nekkni mɛa atmaten-agi zdat-i, aql-aɣ d yiwet n twacult. Nesɛa gma-tneɣ iruḥ. Wellah ma neẓra anda iruḥ. Ur d-issawel. Ur neẓri l'adresse-is anda yella. Ur neḥṣi ma yemmut neɣ yedder. Wagi qqaren-as mefqud, mačči ɣaib. Non. Mefqud. Ur iban ara, est-ce que vivant neɣ mort, ur neẓri ara, ur neḥṣi ara. Dagi ay atmaten, supposons, di lmudda-nni yella mefqud, baba-tneɣ yemmut. Baba-tneɣ yemmut. Netta ad s-neǧǧ lḥeqq-is di lmirat. Nekkni ad newret, gma-tneɣ-nni yellan mefqud, ad s-neǧǧ amur-is, ad s-neǧǧ nnṣib-is, lḥeqq-is. Teẓram ayɣer? Yella yiwen n lmeṣder di ccariɛa, isem-is al-istisḥab. Lukan steqsiɣ yiwen d-yiwen dagi. Tameṭṭut-ik temmut neɣ ala? Tella? Efk-iyi-d dalil belli ḥayya, balak temmut. Efk-iyi-d dalil. Ur tesɛiḍ ara dalil. Ad d-tiniḍ qbel lmeɣreb ẓriɣ-tt. Ur k-ttagadeɣ ara, mazal-itt ur nettagad. Ad d-tiniḍ ǧǧiɣ-tt-in tedder. Ah, wagi qqaren-as al-istisḥab. Alors, يستصحب gma-tneɣ, أعطيه الصحة على شجاعته الأدبية, ad k-yini ǧǧiɣ-tt-in tedder. D aya yezmer ad d-yini. Xaṭer nekkni, da nekkni mi d-nusa neẓẓul. Lukan ad steqsin imawlan-nneɣ. Ah, sinon, vivant, bien, iruḥ ad iẓẓal. Hi, balak ad d-awḍem lḥeqq. Walakin qqaren-as al-istisḥab, نستصحب حياته. Gma-tneɣ nefka-yas trika. I tmeṭṭut-is i d-iǧǧa dagi, tameṭṭut gma-tneɣ, ad ɣ-d-tciwer, ad d-tini tura amek akken gma-twen, ur d-iban ara, amek akkenni? Ad s-yini rju. Gma-tneɣ mefqud, ad t-neɛtaber am akken ḥey. Baba-tneɣ yemmut, neǧǧa-yas trika-s, kemm d tameṭṭut-is, ur tettruḥuḍ ara, ad terju dagi 4 snin. القول الراجح في الفقه الإسلامي إنك 4 سنوات، ma yella ur d-iban ara, ad tebdu les procédures, الإجراءات umi qqaren إجراءات استصدار الحكم بالوفاة الحكمية. C'est-à-dire d-iffeɣ un jugement si lqaḍi belli yemmut, walakin mačči d tidet. Xaṭer lmut tella نوعين, lmut lḥaqiqiya, ma yella yemmut, yemmut, neẓra-t neɣ ṭṭbib yexdem fell-as certificat belli yemmut. Tella نوع آخر yeqqaren-as الوفاة الحكمية, di ccek, am lǧanin. I ma yella argaz yemmut, yeǧǧa-d tameṭṭut-is enceinte, s tadist. Llufan yellan di tɛebbuḍt n yemma-s, ad s-neǧǧ lḥeqq-is neɣ xaṭi? Ad s-neǧǧ lḥeqq-is. Ayɣer? Tagi qqaren-as الحياة الحكمية. الحياة الحقيقية am tagi-nneɣ nekkni. Aql-aɣ vivants, aql-aɣ neẓẓal, aql-aɣ di lǧameɛ Arezqi Cerfawi Tizi Uzzu. Nwala. Llufan yellan di tɛebbuḍt n yemma-s, tagi qqaren-as حياة حكمية. Mačči حقيقية. Am lmefqud, lmefqud qqaren-as حياة حكمية. Mi ara d-yeffeɣ le jugement n lwafat, ad s-nsemmi وفاة حكمية, mačči حقيقية. Alors, mi ara d-yeffeɣ le jugement-agi, netta ad t-newret, nnṣib-nni i s-neḥrez, nekkni ad t-newret akked tmeṭṭut-is, tameṭṭut-is ad s-nini, kemmini tura, rnu 4 chur u 10 ayyam, ilaq ad terju lɛedda n Rebbi. Mačči dɣa juste après ad tezweǧ. Ad k-tini gma-twen rjiɣ-t 4 iseggasen, alors azekka ad zewǧeɣ. Ini-as ala. Seg wasmi ara yeḥkem lqaḍi belli yemmut وفاة حكمية, seg wasmi ad ternu 4 chur akked 10 ayyam. U tamsalt-agi di ccariɛa قول واحد, meɛna باتفاق الفقهاء. Hatan ṣafi, neẓra belli tameṭṭut yezmer ad s-yebru urgaz, ad s-yebru lqaḍi, ɛla ǧal lɣiyab neɣ ɛla ǧal fuqdan. Tis rebɛa, ssebba tis rebɛa taneggarut, berru n lqaḍi, ssebba n lmaḍerra, ḍḍarar, بسبب الضرر. Dagi, ɛṣu rwaḥ-kum. D acu-t? Ma yella argaz iḍur tameṭṭut-is. Lmaḍerra yezmer ad tt-iḍur imma maddiyen, imma meɛnawiyen. Maddiyen, ma tt-yewwet, ad tt-yewwet, ad s-yefk ṭriḥa. من الناحية القانونية, ad tawi certificat médical ɣer lqaḍi, ad s-yebru. من الناحية الشرعية, aywa, ḥetta di ccreɛ lislami, yenna-yak xaṭi. Alors, tawgad yekkaten, ad iṣṣer Rebbi. Illa ḍḍarar lmaddi, illa ḍḍarar lmeɛnawi. Lfuqaha hedren fell-as. Ḍḍarar lmeɛnawi, ma yella ad tt-yejreḥ s wawal. Xi qqaren Leqbayel, lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. I ma yella argaz iqqar-as i tmeṭṭut-is, par exemple, ad tt-ittɛayar, a kemmini, d kada n tlawin, ad s-yefk awal-nni Allah Allah. Wa s-yini déjà, imi kem-uɣeɣ déjà, ṣubbeɣ-d ar ɣur-m, kelli ɣur-i, c'est-à-dire ad tt-yesxer s wawal. Neɣ ma yella amrabeḍ d uqbayli, tikwal, ad d-yaɣ wawal s lǧerḥ deg wawal-agi, neɣ f leqraya-is, ad tafeḍ nettat ur teɣri ara. Netta zeɛma yesɛa ccahada, kan akka, ata ǧahlit, ata kada, ad tt-ijerreḥ, neɣ ad s-yini awal ur zmireɣ ad t-id-iniɣ. Ḍḍarar lmeɛnawi, nnan-d, tura ma teṣber, teṣber aqerru-s. Akka d-nenna, tawenza, argaz, iles-is d tacaqurt, ad teṣber u xlaṣ, ɛla ǧal dderya. Walakin ma yella tebɣa berru ad tawi, ad tawi, yernu ur tesɛi ara ddnub, agram ur tesɛi ara ddnub, agram, ddnub ur tesɛi ara. Wagi d ccreɛ n Rebbi subḥanahu, uli lwa n wass-agi, confirmit cci-agi.